Mwiriwe mwese aba diaspora inyambukira z'Abarundi muba muri iki gihugu cyo muri Holland. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba ndi Umurundi abaye ngaha muri iki gihugu cyo muri Holland imyaka 27. Twongeye turabahaye ikaze muri iki kiganiro twise "Twese hamwe turashoboye". Ego, twese hamwe turashoboye kwigishanya Ikirundi kandi tukakimenya no kukivuga neza. Uno munsi turi bwige amajambo atatu gusa. Ijambo rya mbere ni telefone, ukuntu bayivuga mu Kirundi. Ijambo rya kabiri ni television, ukuntu bayivuga mu Kirundi. Ijambo rya gatatu ni radio, ukuntu bayivuga mu Kirundi. Turatanguye. Ijambo telefone mu Kirundi. Telefone mu Kirundi bayita agahamagara bwonko. Ndasubiyemwo, telefone mu Kirundi bayita agahamagara bwonko. Ijambo rya kabiri, television. Television mu Kirundi bayita imbonesha kure. Imbonesha kure. Muri iryo jambo imbonesha kure twumvamwo irivuga kubona, tukumvamo agasamasama kure, ni ukuvuga kubona kure. Kubona kure. Television mu Kirundi ikaba yitwa imbonesha kure. Muri iryo jambo imbonesha kure tukumva irivuga kubona n'agasamasama kure. Kubona kure. Tuje ku ijambo rigira gatatu, radio. Radio ni mu Gifaransa, ariko mu Kirundi bakaba bayita isamirizi. Muri iryo jambo isamirizi turumvamwo irivuga gusamira. Gusamira. Ndasobanura iri jambo gusamira. Gusamira bivuga iki mu Kirundi? Gusamira. Gusamira. Gusamira bivuga iki mu Kirundi? Gusamira ni ukuvuga ni ugusubiramwo amajambo abandi bavuze ku murongo. Gusamira ni ugusubiramwo amajambo abandi bavuze ku murongo. Nongeye gusubiramwo, radio mu Kirundi bayita isamirizi. Muri iryo jambo isamirizi tukumvamwo irivuga gusamira. Isobanuro ry'iryo vugo gusamira ni ugusubiramwo amajambo abandi bavuze ku murongo. Ndasubiyemo byose hamwe, television mu Kirundi bayita agahamagara bwonko. Television mu Kirundi bayita imboneshakure. Radio mu Kirundi bayita isamirizi. Murakoze cyane gukurikirana iki cigwa cy'uno munsi. Muhanehane iki cigwa mu Barundi bose, mu magrupe yose murimwo, kugira umwe wese amenye aya majambo. N'utujambo duto duto ariko tw'ingirakamaro ku Murundi wese yoba abaye mu mahanga nk'imyaka yimaze 27, hari abamaze imyaka 40, 50 batarigera baba mu Burundi. Rero niduhanehane ano majambo twize uno munsi kugira umwe wese arimenye, n'utari mu gihugu nawe ni arashobora kurimenyerako. Murakoze cyane gukurikirana iki kiganiro. Ubishaka arashobora gukora subscribe hariya kuri website bita YouTube, Instagram canke Facebook. Washoboye gutanga critique yiwawe, izoca imfasha naje kugira tubashe kumenya. Uzi ijambo ry'Ikirundi abona yuko twarihanahana, arashobora kurindungikira kuri YouTube cyangwa kuri Facebook cyangwa kuri email yiwanje, uko wowe ubyifuza. Murakoze cyane gukurikirana iki kiganiro cya "Twese hamwe turashoboye". Ego, turashoboye kwigishanya Ikirundi. Murakoze cyane. Imana nibahezagire, Imana nibane namwe. Murakoze.